gustumi mangoin. Iam riĉa prestigiulo sendis sian serviston al alies ĝardeno por aĉeti mangoin. Li ordonis: "Vi devas aĉeti la dolĉajn kaj bongustajn." La servisto obeis lin kaj iris kun mono al la vendisto. La vendisto diris: "Ĉiuj miaj mangoj de tiu ĉi arbo estas dolĉaj kaj bongustaj. Neniu el ili estas malbongusta. Bonvolu gustumi kaj vi bone scios pri tio." La aĉetanto respondis: "Mi devas gustumi ĉiujn antaŭ la aĉeto. Se mi gustumos nur unu, kiel mi povos scii, ke la aliaj estas ankaŭ same bongustaj?" Li do gustumis ĉiujn kaj portis ilin hejmen. Kiam la riĉulo vidis la mordsignojn, li sentis nauzon kaj forĵetis ĉiujn mangojn eksteren.